La Agencia Estatal de Meteorología prevé para mañana miércoles en Baleares un predominio de cielo poco nuboso que por la tarde irá aumentando hasta quedar nuboso o cubierto, con baja probabilidad de alguna precipitación débil y ocasional. En cuanto a las temperaturas, las nocturnas subirán, mientras que las diurnas no van a experimentar cambios significativos. Las mínimas van a rondar los 14 grados y las máximas van a llegar a los 20. El viento soplará de componente oeste y suroeste con intensidad moderada, pero a lo largo del día aumentará y dejará rachas fuertes que pueden alcanzar los 70 km por hora. Por este motivo, la EMET mantiene el aviso amarillo por mala mar durante toda la jornada en Mallorca y en las Pitiusas. En Menorca, el aviso por temporal marítimo se activará a partir de la tarde.